Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berpuasa. Selamat melakukan segala ibadah-ibadah yang mendatangkan kasih sayang Allah SWT kepada kita. Ini di Singapura ni keadaan cuaca gelap dan nak hujan. Dia baik jugalah. Jadi dapat merasakan cuaca yang sejuk sedikit. Okey, pada hari ini Anjang nak memberitahu kepada pendengar-pendengar, insya-Allah di Malaysia, di Indonesia dapat menerima rakaman ini. Kalau diperhatikan Anjang memperhatikan pada video-video Anjang yang lama yang lalu. Okey, bila Anjang berbual kadang-kadang orang perasan tak, bila tengah dalam perbualan tu kan, Anjang akan melompat kepada topik yang lain. Jadi itu adalah gejala-gejala demensia lah. Kenapa apa-apa yang kita fikirkan kan dalam fikiran kita, dalam otak kita yang telah rosak ni, dia kadang-kadang cuma dapat fikirkan tentang sesuatu perkara saja, tetapi tidak sempat dihabiskan. Jadi terus melompat kepada perkara yang lain. Jadi Anjang minta maaf, Anjang akan cuba fokus, benar-benar fokus, cuba menyampaikan yang terbaik supaya dapat berkongsi, supaya dapat menjadikan satu kebaikan kepada caregivers orang menjaga orang-orang yang disayangi yang mempunyai penyakit demensia. Jadi pada hari ini Anjang nak berkongsi untuk bagaimana kita sebelum kita mendapat demensia, bagaimana kita cuba nak mencegah. Kan Anjang telah memberitahu kan, demensia ni bukan kirakan bila kita dapat tahu yang ada perubahan yang drastik kepada akal pemikiran kita, kepada perangai kita, kepada cara percakapan kita. Contoh, bila kita bercakap, kita menanyakan sama saja soalan, ataupun kita tidak dapat mencari perkataan-perkataan yang kita nak keluarkan. Jadi itu adalah gejala-gejala dia, yang paling senang untuk kita nak menangkap sama ada seseorang tu akan mengalami demensia atau tidak. Jadi sebaik-baik perkara yang harus kita lakukan adalah apa tau? Cara permakanan kita. Cara pemakanan kita tu yang seperti Anjang telah katakan di video-video lalu, kita harus benar-benar mengambil tahu dan kita benar-benar harus peka dengan perkara ini. Kenapa bila kita telah memasukkan sesuatu yang salah, bukan makanan tu adalah racun ataupun apa tu, tetapi sekiranya kalau kita masukkan makanan-makanan yang seperti gula terlebih sangat, processed food yang terlalu banyak sangat, simple carbohydrate yang terlalu banyak sangat, jadi apa yang akan berlaku seperti yang sedia maklum, bila kita mengambil makanan yang mempunyai kadar gula yang tinggi, okey, jadi dia dimasukkan ke dalam, even karbohidrat akan bertukar menjadi gula juga. Jadi saya kira kalau kita ada kerosakan dalam badan kita, dalam pankreas kita, usus kita, perut kita, jadi dia akan menjadikan bukan kebaikan kepada badan kita. Dia akan menjadi dia boleh menimbulkan berbagai-bagai penyakit, terutama sekali penyakit-penyakit yang dinamakan penyakit-penyakit daripada perut. Jadi bila penyakit tu sudah ada, jadi saya maklum kan, segala-gala apa-apa semua akan jantung akan pump
masuk kepada otak kita. Walaupun kadang-kadang memang kita ada brain barrier kita, brain blood barrier kita, di mana kita akan dapat menapis tu segala apa-apa toksiknya untuk masuk dalam otak kita. Tetapi kita harus faham juga, kita makin hari kita makin berusia tu, maknanya kita meningkat umur kita. Dan kadang-kadang banyak kekurangan tu, deficiency yang berlaku pada badan kita. Umpamanya kepada vitamin B, yang di mana kirakan perlu untuk nervous system kita, untuk menjaga nervous system kita. Bila kita kekurangan sesuatu minerals, nutrients ataupun vitamins, cuba bayangkan seperti wire ni, ini ada insulation, tetapi sekira kalau katakan kita insulation tu kirakan dah terekspos, jadi cuma tinggal wire dia kat dalam tu. Jadi bila wire saja, jadi dia akan ada electricity pass through kan, itu akan mendatangkan bahaya untuk kita. Sama juga untuk arteries kita, sama juga untuk vitamin B, kan. Allah Ta'ala tu maha kaya dan maha mengetahui segala-galanya. Kita dalam sel badan kita, sebenarnya kalau kita makan benda-benda yang baik, yang bagus, dia dapat replace 97% sel-sel kita akan bila kita makan, dia akan replace dia akan menggantikan dengan sel-sel yang baru. Cuba 3% saja tu yang kira-kira tidak dapat digantikan dengan sel baru. Sebab tu manusia semua akan menunjukkan penuaan. Tetapi sekiranya kalau kita menjaga makanan kita dengan baik, kita bereksersis, kirakan kita menjaga tidur kita menjaga kita punya stress management, insya-Allah badan kita tu akan terjaga dan penuaan kita tu kan akan lambat berlaku. Tetapi sekiranya katakan kalau seorang tu mempunyai penyakit, katakan seperti kardiovaskular, katakan penyakit jantung, penyakit kencing manis, penyakit darah tinggi, penyakit obesity, kegemukan yang teramat sangat, ataupun kolesterol yang tinggi. Jadi apa-apa imun yang dah ada berada dalam badan kita tu kan, dengan darah putih kita nak melawan kan, itu kadang-kadang pun kirakan susah juga, jadi dia akan menjadi satu gejala yang buruk dalam tubuh badan kita. Jadi di sini Anjang ingin mengesyorkan, even kepada pesakit-pesakit demensia, sleep hygiene, mana cara tidur yang baik tu amat penting untuk kita. Bagi sesiapa yang belum ada demensia tu, okey, walaupun mereka akan terasa terlupa ini semua, itu ada menunjukkan gejala-gejala yang dah ada plaques dengan tangles pada dalam otak kita, tapi belum teruk lagi. So apa yang kita dapat lakukan, pertama, tolong jaga tidur dengan baik. Kenapa? Kalau kita mendapat tidur yang baik, katakan tidur dalam masa 7-8 jam, bila kita tidur malam, cantiknya Allah SWT tu menjadikan apa tu, otak kita sendiri tu dapat mengeluarkan segala neurotoksin tu. Neurotoksin tu dikeluarkan ke badan, dan lepas tu akan dikeluarkan melalui air kencing kita, daripada najis kita, daripada peluh kita, Jadi tidur adalah perkara yang paling mustahak dan penting. Yalah, tapi macam Anjang kerana penyakit demensia, Lewy body dementia kan, jadi Anjang ada masalah tidur, sleep disorder, rapid eye movement. Jadi walaupun tidur cepat, 2-3 jam Anjang akan terbangun, dengan mimpi-mimpi, dengan banyak lagi perkara-perkara lagi. Jadi pertama ingat tidur, sleep hygiene adalah perkara yang paling penting sekali.
Jadi di waktu muda ni lah, jangan sia-siakan waktu itu. Dan kalau boleh kan, bila kita tidur, selalunya kebaikan pada otak kita adalah untuk bangun pagi. Sekiranya kalau kita dapat bangun pagi sebagai seorang Muslim, kita dapat bangun pada, katakan pada pukul 4. Kita tidur dalam lepas isyak, dalam pukul 9, 10, lebih dapat bangun dalam pukul 4. Dan kita membersihkan badan, kita mengambil wuduk kan, dan kita melakukan solat malam. Jadi untuk menangani penyakit-penyakit demensia ini, kita memerlukan holistic approach, di mana kita memerlukan kita terpaksa melakukan rutin-rutin yang Anjang terangkan subconscious mind kita tu kan, untuk mengadakan tabiat-tabiat yang baru, yang positif. Okey, dan juga bila kita bangun pagi, kalau kita baca, Anjang baca banyak buku tu, terlampau banyak buku, daripada buku-buku motivational, buku untuk self development, kitab-kitab dan segala-gala semua. Dah banyak tu Anjang baca. Jadi alhamdulillah lah, kerana itu mungkin reserve Anjang masih lagi kuat lagi. Jadi tadi apa nak cakap ya, pasal tidur. Jadi bila kita dapat bangun pada waktu ketika tu, dan kita dapat melakukan ibadah-ibadah sedikit sementara menunggu waktu subuh, itu adalah satu healing. Satu healing berarti satu penawar tu bagi penyakit demensia kita. Di mana kita melakukan satu rutin yang positif. So bila kita dapat melakukan tu, kita mendapatkan ketenangan tu. Bila kita mendapatkan ketenangan, bila kita dapat berdoa kepada Allah SWT, dan kita dapat menangis kan, kita dapat merasakan kerendahan diri tu. Jadi itu adalah satu tabiat yang positif. Jadi kita namakan spiritual techniques kita tu, untuk kita cuba sustain keadaan kita. Ialah yang benar, sesiapa yang dalam melepasi moderate stage, jika tidak semasa moderate stage tidak disempurnakan, tidak dilakukan, kemungkinan bila dah sampai kepada moderate atau late stage memang payah. Tetapi jangan putus asa. Pasal apa? Banyak cara lagi yang kita dapat lakukan. Jadi pada hari ini Anjang nak menerangkan tentang tidur yang baik, sleep hygiene. Tidur yang baik, kita dan sentiasa dalam keadaan berwudu, sentiasa kita merasakan positif. Jadi bila kita melakukan terus menerus, seperti kita katakan, kita menjaga wudu, selepas 21 hari, insya-Allah itu akan menjadi satu tabiat kita yang baik, dan insya-Allah itu akan diberikan keberkahan kepada Allah Ta'ala, rahmat akan diturunkan. Jadi pemakanan, seperti yang Anjang katakan tadi, untuk bila kita makan dengan tidak sempurna, tidak betul, jadi 5 penyakit kronik ni akan kita ada. Berarti orang yang menghadapi penyakit jantung, kardiovaskular, kajian telah menunjukkan 80% daripada mereka akan menghadapi demensia di masa tua mereka. Kerana bila jantung sudah sakit kan, jantung blockage, ia terpaksa buat balloon. Jadi jantung tu tidak dapat mengepam oksigen dengan cara yang betul. Jadi keperluan oksigen kita dalam kepala kita adalah melebihi 20%. Jadi bila mana oksigen itu tidak dapat masuk dengan betul, jadi itu yang akan menyebabkan kerosakan pada otak kita. Kalau untuk Alzheimer, plaques akan terkumpul, dan tangles pun akan ada. Dan
neurotransmitter kita kan, dan yang terangkan mereka akan terbuka, sepatutnya diorang berhubungan antara satu sama lain, tapi dia akan terkumpul plaques, tangles tempat ini. Jadi dia akan merosakkan neurotransmitter kita, dan itulah akan menjadikan kita terlupa, menjadikan kita tidak dapat menyusulkan ayat-ayat dengan betul. Kita lupa apa yang kita telah lakukan sebentar tadi perkara kan. Dan untuk demensia Anjang menelpon kepada home visit yang telah Anjang lakukan. Anjang selalu follow up. Ada kesian lah, baru 6 tahun keadaan sudah menurun dengan cepat, dan keadaan mereka dah tidak bertambah baik. Ada sekarang sudah pada end stage orang. End stage untuk kita nak mengetahui senang. Mereka dah tak dapat ingat, mereka dah tak dapat respon kita dengan cara yang betul. Mereka dah tak dapat berbual, dan untuk mereka menelan makanan dah susah. Jadi kita terpaksa memberikan cairan makanan untuk disuapkan. Jadi jangan anggap enteng demensia. Kenapa? Pada Anjang yang terlibat juga adalah kita punya keluarga juga, di mana bila kita dah berada dalam keadaan begitu, mereka terpaksa menjaga kita dengan bersungguh-sungguh tu. Jadi mereka terpaksa membersihkan kita daripada najis-najis kita, terpaksa mandikan kita. Kalau kita berat badan kita 40-50 kg tu, InsyaAllah tapi kalau katakan kalau kita ada 70-80 kg, ada 90 kg, dah susah. Jadi kita seharusnya memandang kepada ke depan. Ingat 2.5 daripada bangsa kita, kalau dibandingkan dengan 1.0 bangsa lain, mempunyai demensia. Jadi ini macam mana hanya nak katakan, nak salahkan siapa. Ini adalah daripada budaya-budaya Melayu, daripada kebincangan yang ada dalam masyarakat Melayu kita. Jadi itu kita harus bekerja kuat untuk mengubahkan ini. InsyaAllah Anjang target mungkin dalam masa 10-20 tahun sekiranya kita bekerja keras sebagai sebuah masyarakat untuk kita memberikan pelajaran kepada, kalau boleh semua, kita masuk ke sekolah, kita masuk ke kampung-kampung, kita masuk ke mana saja untuk menerangkan kepada mereka. Kadang-kadang bukan salah mereka, kadang-kadang kerana mereka tergolong daripada orang-orang yang susah, orang-orang yang miskin. Mereka tidak dapat untuk mendapatkan makanan-makanan yang berkhasiat. Tetapi bukan setakat untuk mendapatkan makanan berkhasiat. Seperti yang Anjang katakan tadi, tidur itu penting. Okey, bangun pagi penting, bersihkan diri, mendapatkan tabiat-tabiat baru kita, yang positif. Okey, dan juga bukan setakat tidur, bukan setakat makan, kita bereksersis dengan cara, walaupun dalam masa satu hari itu kita dapat brisk walking, kita berjalan dengan jalan saja dalam masa 30 minit sampai 1 jam. Itu dapat pumpkan kita punya darah dengan baik keseluruhan. Jadi itu saja yang Anjang nak sampaikan.
InsyaAllah sebenarnya demensia banyak perkara yang harus kita tahu. Dan seperti yang kata, seorang yang ada demensia tu gejalanya tidak akan sama pada demensia yang lain. Dan demensia tu pun ada berbagai-bagai demensia. Anjang cuba terangkan selama ni cuma empat demensia saja. Alzheimer yang selalu kita ada. Okey, Lewy body dementia. Okey, seperti Anjang. Vascular dementia bila kita kena stroke, otak kita rosak. Dan juga Parkinson. Actually ada lebih banyak lagi Jadi Anjang tidak akan berputus asa selagi Anjang masih lagi sustain. Mungkin selagi Anjang masih stable, InsyaAllah Anjang akan terus menerus berkongsi pengalaman, berkongsi ilmu, supaya sekurang-kurangnya lah, kalau tidak akan sampai pada 10 orang, sampai pada 1 orang pun pada Anjang sudah alhamdulillah. Pasal apa, penyakit demensia ini terminal yang berakhirnya adalah kematian. Okey, progression dia tengok sepatutnya Alzheimer tu dia dapat bertahan dalam masa sekurang-kuranglah 10 tahun kepada 15 tahun. Tetapi kalau tidak dijaga dengan betul, Alzheimer pun boleh menurun dengan cepat juga. Dia body, dia punya aggression dia, dia punya declining dia turun pun cepat juga. Tetapi kita insya-Allah kalau kita melakukan perkara yang betul, insya-Allah kita dapat sustain. Walaupun kita lupa, walaupun kita kadang-kadang tak ingat, kadang-kadang kita triggers. Dan terangkan kan, kita triggers pun kita caregiver selalu menjadi seperti apa, mata-mata gelap, detektif, supaya apa, supaya dapat apa, dapat kita memberikan sikit ikhtiar. Jadi guys, insya-Allah kalau sekiranya kalau memerlukan bantuan-bantuan walaupun hanya tidak akan dapat sampai ke Malaysia, insya-Allah kalau border dapat open, Anjang akan ke sana, ke Indonesia juga insya-Allah. Okey, ke Brunei insya-Allah. Okey, selagi Allah SWT berikan Anjang sustaining, di mana Anjang dapat sustain untuk beberapa waktu-waktu ni. Di Facebook The Chapal Malay, The Chapal Malay Dementia Community, ada nombor telefon, boleh berhubung dengan Anjang, ataupun Messenger. Facebook Anjang adalah Rosli Anjang Al-Fakir. Okey, jadi jangan malu ataupun jangan segan. Ini kita berkongsi. Jadi guys, selamat berbuka puasa nanti. Sentiasalah berselawat ke atas baginda Rasulullah SAW. Sentiasa berzikirullah kepada Allah, sentiasa bertaubat. Sentiasalah jangan putus asa pada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian saja akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.